Ашьыжь шаанӡа ақыҭа анаӡараҿ аӡынҵәамахә зны игәылҵуеит, зны инҭәылоит, аӡынраха иҟаԥшьыхәхәаҵәараӡа икнаҳазаауеит. Уи аӡәы илаԥш азырхазар ауеит, ауаҩы уи ацәажәабжь дазыӡырҩуеит, иикуа-иишьҭоу уи абжьы рхаиҵоит, ихәыҭхәыҭуа аҿаанахоит уи абызшәа, абри ауаҩы ибызшәа. Аҳауа иалыхәхәа иалоу ашьҭыбжьқәа, ажәақәа, ахшыҩҵакқәа. Абызшәа меигӡарахда иамазароуп иара ахәыцрақәеи урҭ ныҟәызго ауааи. Иаҳҳәап ажәеинраала. Сызхьымӡаз гәхьаазгаӡом, саԥысуеит, схынҳәуеит сышьҭахьҟа мышкызны, ашьац иаҵәа аҽанараалан ианго аӡаӡа араӡныбжьы. Нугзар Лагәыуа. Нугзар Ҷыҷыкәа-иԥа, уара зегь раԥхьа иргыланы усахьаҭыхҩуп, ус урдыруеит ҳтәылаҿы, уқәҿиарақәа уаҟа ирацәоуп. Аха сара зегь раԥхьа иргыланы сызҵаарц исҭаху, ҳара ажәеинраала иаԥхьо ҳгәы иахәоит, абри ҳара ҳхала ианаҳаӡбо, абри иаҳгәаԥхо, иаҳгәамԥхо. Пастернак ус иҩуан, апрофессорцәа ракәымзар, Пушкин ду-думзу ҳаздырӡомызт, ҳара иаҳгәаԥхоз Блок иакәын ҳәа. Зегь раԥхьа иргылан, бзиа избоит зхазы иҩуа ауаа, урҭ рҿы зынӡа ҽакала абри абызшәа қәҿиарақәа, абызшәа иацу абри ашанақәа убраҟа иубоит. Сара санаԥхьоз, убыс избон уара уажәеинраала хәыҷқәа ибеианы, рышьҭыбжьқәа ссирны, ашәыгақәа рацәаны, уи уахьсахьаҭыхҩы иакәзаргьы ҟалоит. Уара ишԥауҩуеи абарҭ ажәеинраалақәа? Иазуҭахуи, рхала иааиуа, мамзаргьы абызшәа бзиа ибаны изҩындаз ҳәа уалаго? Ҭабуп, нас даара ирԥшӡан сажәеинраалақәа бахьрыхцәажәо, аха сара ажәеинраала изҩуа ахы иақәиҭуп, иаҳа зхы иақәиҭу ажәеинраалақәа роуп. Урҭ апоетцәа дуқәа реиԥш, ишԥасҳәари, ашәага-загақәа ирҭацаланы, егьины, иӡбаны ус иҟасҵаӡом. Ажәеинраала асахьаҭыхра аҟынтәи исзымҳәоз акрыҟазар, џьара иазхарҭәаауазар, ус ахала иааиуа анысҵоит. Убриоуп, ахы иақәиҭуп. Угәы иҭыхоуп. Рхы иақәиҭуп ҳәа хәыцшьала мацарагьы акәымкәа, еиҿартәышьалагьы. Ааи. Сара нас сажәеинраалақәа, ибдыруеит, хәыҷык ихьанҭақәазар ҟалап. Мап, зынӡа ихьанҭаӡам. Ус философиатәқәоуп, ҳәарада. Афилософиатә ҵакы ахьы сагоит иаҳа азыҳәан. Егьи ус иҟазаргьы, нас, зегь раԥхьа игылоу сара сзыҳәан абызшәоуп. Иабаҟоу ара аанҿасырҭа ауаҩы? Зегь рыжәҩа ҭҟьазшәа иабацои шьҭала? Изкуа ҳәа уаҩ дыҟаӡами аԥсҟы? Амашьынақәа неиуама рхала? Ашәҭ агәы кыдшәоит сакарак аҿ уажәы, ақәԥара иаҿу уаҟа зхала. Ауаа ҿажәкуеит, иаҳәоит аӡы, ауаа ҿажәкқәа дызхашҭхьоу дзиуауа. Амра аԥсы ҭнахуеит, иахԥсаауеит, ашәҭ хәыҷ изырԥшӡо асакара, аԥшӡара, абзиабара ашәа хнатуеит, ус иҟоуп иара аԥсабара. Иабаҟоу ара аанҿасырҭа уаҩы, зегь ҳнеиуеит хырхарҭада мҩала. Амҩахыҵырҭа аԥштәқәа еилаԥсаны, дгылоуп нырцә аӡә ихала. Аарцә макьана ақәԥара иаҿуп, ахала ашәҭ асакараҿ. Ишабоит адгьыл, аҿажәкра иаҿуп. Ауаа неиуеит ирзымдыруа мҩала. Иабаҟоу аанҿасырҭа араҟа уаҩы, амашьынақәа неиуеит рхала. Асахьаҭыхҩы ҟаза Нугзар Лагәыуа данқәыԥшӡаз аахыс алитературатә процессқәа дрылахәуп, иҩуеит ажәеинраалақәа, ахәылԥазқәа рҿы дцәырҵуеит, ашәҟәыҩҩцәа рызҵаарақәа дрызҿлымҳауп, аԥсуа доуҳа амҩақәа дырнуп. Нугзар Ҷыҷыкәа-иԥа, уара иарбан гану уахьыҟоу, макьана ақәԥара иахьаҿу уакәу, иахьҿажәкуа уакәу, аанҿасырҭа узыԥшаахьоума? Макьана ақәԥараҿы акәзар ҟалап. Акультура унапы иануп иахьа, аҳәынҭқар иабжьгаҩыс уҟоуп акультуреи аҭҵаарадырреи рганахьала. Уара ибзиаӡаны иудыруеит алитература, ашәҟәқәа зегьы урыԥхьахьеит, ҳпоетцәа, ҳашәҟәыҩҩцәа зегьы урыԥхьахьеит. Ишԥаҟоу иахьатәи ҳсахьаркыратә ажәа, аԥсы банӡаҭоу, ақәԥара иаҿума, иҿажәкуама, ишԥоубои? Алитературагьы иара аҟазарагьы сара сахьахәаԥшуа, ҳәарас иҭахуи, Аԥсны аԥсуаа ҳҿы алитература есымша аԥыжәара амоуп. Иагьамазароуп, избанзар, алитературоуп зегь раԥхьаӡа игылоу амилаҭ культура аизырҳараҿы, аҿиараҿы. Аԥсуа ажәа аҟамкәа аԥсуа культура зыҟалаӡом. Егьырҭ зегьы иара иаднаԥхьалоит ҳәа сгәы иаанагоит. Убри аҟынтәи аԥсуа литература аҿиара ҳара ҳзын даара акраҵанакуеит. Уи есымшагьы иашьклаԥшлатәуп, иагьацхраауеит. Аамҭак азы аибашьра ашьҭахь даара ишьҭаханы иҟан, уи зехьынџьарагьы иҟан ҳәа сгәы иаанагоит, алитератураҿ адагьы ажәа аԥхьаҩ дышмаҷхаз еиԥш, иҩуагьы маҷхан иҟан. Егьырҭ адуқәа ртәы нас уи еилкаауп иҭышәынтәалахьаз, аха аҿар рганахьалоуп сара еиҳарак изысҳәо, убри аҟнытә уажәшьҭа аӡәык-ҩыџьак ракәымкәа, 10-лагьы аҩра знапы алазкыз аҿарацәа ҟалеит анцәа иџьшьаны. Уи зыбзоуроу, нас, зегь раԥхьаӡа игылоу, ҳәарас иаҭахузеи, иара алитература иаҿу ҳпоетцәа, ҳашәҟәыҩҩцәа хәыҷы-хәыҷла рымчқәа еибыҭан иахьрыдырԥхьало ауп, акы-ҩба, егьа умҳәан, Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет афилологиатә факультет аҟны инеиуа, уи ароль даара еиҳаракны сахәаԥшуеит сара. Аамҭак азы, ижәдыруеит, афилологиахь ианҭамлозгьы ыҟан, ус шықәсқәак цеит. Нас хәыҷы-хәыҷла, хәыҷы-хәыҷла ажәа аԥсы ҭало ианалага, ажәа аус ауа ианалага, аԥсуа ажәа, аԥсшәа аус ауа ианалага, иаҳа-иаҳа иаднаԥхьало иалагеит аҵараиурҭа аҟны иалгақәоз, уа иҭоу астудентцәа аҩра иалагеит. Сара сҿы, нас, ҳа ҳҿы даҽа ҭагылазаашьоуп, уа асахьаркыратә ҟазара аганахьалоуп аус шаҳуа, уа иаҳа имаҷны ирҳәоит, аха изҳәо маҷӡам. Егьырахь афилологиаҿы уа уажәшьҭа уацәшәартә иҟаӡам ҳәа сгәы иаанагоит. Уара ухала уанынхо, иарбан жәеинраала узыԥхьо? Еиуеиԥшым. Сара еиҳарак, ну, апоетцәа, сара сҩымҭақәа срыԥхьаӡом. Сара сызԥхьо, бзиа избо апоетцәа, дарбанызаалак, сеидру, аҳәаанырцәтәи иоума, аурысцәа ртәоума, аԥсуа зегь раԥхьа игылоуп, аԥсуа поезиа. Зынӡак угәуҽанӡамкәа, зны анкьаӡа, зны ашкол аҿы узхысхьазоума, акы угәалашәоит. Акы угәаламшәар ҟалаӡом. Иџьоушьаша, убри даара иануцхраауа ыҟоуп арҿиаратә усура аҟынгьы. Иашан, иаҳҳәап, убри апоезиа уара игәылуцәаарц уалагазҭгьы аскульптураҿ изеиԥшрахоиз? Уи сусумҭақәа зегьы, сырҿиамҭақәа рыхәаԥшыр, уа иббоит ҳәа сгәы иаанагоит. Зегьы. Изеиԥшроу атәы аҳәара сара исцәуадаҩуп. Амш, ашәшьы, ашәаԥшь нӡамра, амра инахәлаҵәеит аӡы, аӡы шәаԥшьын зыԥсы ҭызхуаз, амра, абзиабара аԥсы, ԥсы-ԥсымрамкәа ԥсы маӡажәан, ԥсыла иҭнахуан аԥсаҭа, ҳәызба ԥсыӡк ашәахәа лҿаччо, далҵәраа днеиуан ацәқәырԥа. Амшын, ашәшьы, ашәаԥшь нӡамра, сӡаалан сацнаскьон саргьы, ԥсы-ԥсымрамкәа ԥсы маӡажәан исахәыҭхәыҭуан аӡаҿы. Аӡы шәаԥшьын, аӡы шәаԥшьын, амра, абзиабара аԥсы, иҵаакәкәалон сыԥсы шацыз, аԥҳәызба ԥсыӡ цон дласны. Ԥсы-ԥсымрамкәа ԥсы маӡажәан, наҟ аҽаҵәахуан ашәшьы, аӡыԥсы ҳхьыкәкәа ҳанҭыҵуаз, ҳамра ԥшын аҟәараҿы. Нугзар Ҷыҷыкәа-иԥа, уара уҟазараҿгьы, асахьаҭыхраҿгьы даара абзиабара уазхьаԥшуеит, алирика. Аҟаза дарбанызаалак, ҳәарас иҭахуи, алирикатә темақәа дрызхьамԥшыр ҟалаӡом, асахьаҭыхра аҟынгьы усоуп ишыҟоу. Асахьаҭыхраҿ нас лабҿабатәи усуп азыҳәан, еиҳагьы ицәгьазар ҟалап апоезиа анаасҭа. Апоезиа мариоуп ҳәа акәӡам сара исҳәо, аха ани лабҿаба ианҭухуа, иаҳҳәап, аҟазацәа дуқәа ҳарызхьаԥшуазар, иаҳҳәап, Тициан еиԥш иҟоу, Рембрандт еиԥш иҟоу, Данаиа лсахьа ҳагозар, лцәа хтны аԥҳәыс лыԥшӡара ахьаадырԥшуа, убри зегьы хьысҳарак амаӡамкәа, естетикалагьы, культуралагьы иузнагозар ахәаԥшҩы иҟынӡа, усҟан шәарҭара амаӡам. Пикассо иакәзар, даҽакала иҟаиҵон, зегьы ахы иқәыргылан иааирҳәуан, аформақәа зегь ԥичуан, аха убраҟагьы иҟоуп даара аҵаулара ду, афилософиа ду, аԥҳәыс лхаҿсахьа аарԥшраҿы. Аԥҳәыс лхаҿсахьа есымша агәҭа игылоуп, зегь раԥхьа игылоуп. Аҟазараҿгьы, алитератураҿгьы, иара аепикаҿгьы ус ами, Саҭанеи Гәашьа улаҩсны, Гәында ԥшӡа улаҩсны џьаракыр узцом. Уа шәа ишәымдыруа шаҟа ишалаго иара апоема ахаҭагьы, уи изкны уажәы сериақәак сырҿуп сара Нарҭаа ирызку. Иашаны, Нарҭаа репос рҿуп. Ихадароу аҭыԥ аанызкыло аԥҳәыс лоуп. Ус. Даара интерес сымоуп, Нарҭаа ртема мариаӡам зынӡа, ҳара хьыӡрацараны, афырхаҵаны иҳадаҳкылоит, аха усҟантәи аамҭа ҽакын, ҳәарада, ҽакала имҩаԥысуан. Уара ишԥоубо убри афилософиас иаҵоузеи Нарҭаа репос? Аепос, ҳәарас иаҭаху, ҳара ҳкультураҿы, ажәлар рҿаԥыцтә ҳәамҭақәа ирыдкыланы уахәаԥшуазар, зегь иреиҳау баҟоуп. Убри машәырнгьы ҟамлеит аԥҳәыс агәҭа дахьалагылоу ихадоу фырхаҵаны. Избанзар, ихаҿсахьан, ус ҳҳәозар, ихадоу хаҿсахьан. Аԥҳәыс, ари нас иара архаика иаҳа иаҵанакуеит аепика. Ҳа ҳадагьы иаҳҳәап, егьырҭ измақәоу ажәларқәа Индиаа рҿы иугозар, Рамаиани Махабхарати роума, уаҟагьы аԥҳәыс лоуп ихадоу аанызкыло аҭыԥ. Иаҳҳәап, иара Гомер иҩымҭа ҳагозаргьы, уаҟагьы Троианаа реибашьраҿ зегь раԥхьа игылоу аԥҳәыс лоуп, Елена ԥшӡа. Аԥҳәыс лоуп анцәа ишьҭахь азин змоу адгьылаҿ иреиҳау адоуҳа аҟаҵара. Аԥҳәыс лоуп аԥсҭазаара иацызҵо. Уи аҟынтә акәхап иара ус. Саҭанеи Гәашьа лхаҿсахьа ҳа уазхьаԥшуеит, ус. Ҳәарас иаҭаху, аҩны иҟоу аԥшәмагьы, нас, дскульпторыми, абри Тамшьтәи абаҟа аныҟаҳҵоз, иҭахаз рыхьӡала. Убра ус ирмарианы ҳазымнеиӡеит, игәырҩоу ан мацара лхаҿсахьа аарԥшра ҳәа. Ҳа ҳазнеит аганқәа зегьы ҳрыхәаԥшны, аԥҳәыс лроль зегь азгәаҭаны ҳәа сгәы иаанагоит. Дҳаракны дықәгылоуп, лкасы лхыхны, ишьҭыхны илкуп, уи ҩ-ҵакык амоуп уа. Адоуҳашьҭыхреи, ахьчареи, нас аибашьра аанкылареи. Убри зегь ҳа ҳтрадициақәа ирықәшәо иҟамлар, абаҟа аныҟауҵогьы, ахы зырҵабыргӡом. Насгьы лара шәлыхәаԥшыр уаҟа, қәрала иугозаргьы, абри аепос аҿы ишыҟоу еиԥшоуп ишыҟоу, есымша иҿо, есымша имажәуа, есиуа ирыциуа. Уи аԥсуа культураҿы иақәнаго, уажә иаҳҳәап, асахьаркыраҿ ҳара ҳазҿу аҿы иақәнаго макьана аҭыԥ ааннамкылаӡац. Уи даара акраҵанакуеит. Убри азын уажәы сара иҟасҵо асахьақәа рҿы убри аепос сазхьаԥшит, ишысҳәаз еиԥш, аха иахьатәи аамҭа аформақәа ирықәшәо иҟаҵаны исзырцәажәозар ҳәа саҿуп. Нугзар Ҷыҷыкәа-иԥа, изалухи, иаҳҳәап, асахьаҭыхра, избанзар зегь акоуп, уара уахь ухынҳәуеит, аха уажәа убасҟак абри ибеиоуп. Саныхәыҷыз асахьаҭыхроуп сызлагаз, убри иашаҵәҟьаны, ажәеинраалақәа рыҩра саналагаз Аҟәа аучилишье санҭазоуп. Ус бзиа избон, саԥхьон, алитература саԥхьон, ашкол анҭыҵгьы саԥхьон, ажурнал «Алашара» иҭыҵуаз, ианылоз акагьы бжьасыжьӡомызт, саԥхьон. Убри даара исынаҭаз рацәоуп сара. Нас, иара ишаҳҳәаз еиԥш, ажәлар рҿаԥыцтә ҳәамҭақәа даара бзиа избон, аԥхьара иахьагь бзиа избоит, Нарҭаа репос аума, егьырҭ ажәлар рҳәамҭақәа, афырхаҵаратә ажәабжьқәа. Нас Иуа Коӷониа ипоемақәа цәгьалаҵәҟьа иахьагьы даара бзиа избоит. Баграт Шьынқәба ипоезиа, ажәа аганахьала ҳҳәозар, ажәа аԥшӡара, ажәа хатәран иҟаҵаны, алитература аҟны аҭыԥ ӷәӷәаны иааннакылартә, ишырҳәо еиԥш, ицәны, ишәаны, изаны, икапанны иалазыргылаз зегь раԥхьа игылоу, конечно, Баграт Шьынқәба иоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Егьырҭ ражәақәагьы даара иҳаракуп, иаҳҳәап, иара Дырмитгьы рифмала имырԥшӡошәа ҟаиҵоит, аха уаҟагьы даара архаикатә ажәақәа рыла еиҿартәуп, убри азыҳәан даара ибеиоуп ибызшәа. Усоуп Иуа Коӷониагьы ажәлар ирзааигәаны, аха алитературатә бызшәа алихит зегь акоуп. Абри иаартымыз цәаҳәак иԥшаазшәа зынӡа ҽакала. Дырмит Гәлиа итәы зегьы рҳәоит, аха уара уиԥхьахьеит, уи азоуп дзеиԥшроу зудыруа, имыԥхьаӡакәа ахҳәаақәа ирҭо дагьыҩуеит, шьоукы дзыҩуам рҳәоит, шьоукы дыҩуеит рҳәоит, аха иара зегь раԥхьа иргылан, иара дыҟан азоуп ҳаргьы ҳзыҟоу. Иахьагьы убри уара ишуҳәаз еиԥш асахьажәа, ани аепикатә Нарҭаа ртәы шыҟоу еиԥш, ҳаргьы убас икамыжькәа иҳазнагар, убриоуп ҳзыхьчо сгәанала. Аԥсуа бызшәа анаҳҳәо, аԥсуа литература ыҟамкәа аԥсуа бызшәагьы изыҟалаӡом уажәшьҭа. Аҩыра иаӡбеит ҳа ҳразҟы зегьы. Убри Дырмит ҳәа ҳазҿу ианаамҭаз илимыршазҭгьы, убри аҩыза аҩыра ԥҵаны, нас алитература дахьалагаз, убри алитературоуп ирзылбаандаз. Аҩыра ԥырхыр ауан. Аха алитература ҟамлазҭгьы иаԥырхуан. Алитература аныҟала, уи уажәшьҭа ицәгьахеит албаадара. Убри рылымшаӡеит. Убри азыҳәаноуп алитература ҭыԥ зыӷәӷәоу. Иахьагьы акыр ҳаиқәнархозар, ҳара зегь раԥхьаӡа игылан ҳаиқәзырхо, ҳбызшәоуп анаҳҳәо, абызшәа, алитература аҟамкәа уажәшьҭа абызшәа зыҟалаӡом. Алитература шаҟа аларҵәара аиоу аҟара ажәлар рҿы, убри аҟара аҳәынҭқарра ашьаҭақәагьы ӷәӷәахалоит. Уахь ҳнанагоит, иара иҭышәынтәалан иҟанаҵоит аҳәынҭқарра. Ишьҭых иҳаракны уи иацәшаша, имда иаргьы шьҭа дааԥсеит, Сасрыҟәа агәаша. Ирҿыцу шьаҿа еихга, умш еихаҳа, аамҭа цәажәоит аԥхьарца, унымхан уаҳа. Бызшәатә политика ҳаналацәажәо, са сгәы иаанагоит, макьана зегь хыхь-хыхьла ҳалацәажәоит ҳәа. Хәыҷгьы дугьы. Абызшәа азакәан ҳҳәеит, егьи ҳҳәеит, иҟаҵатәуп, хымԥада, иалацәажәатәуп акәӡам, азакәан уажәшьҭа ирыдыркылахьоу инацҵаны абызшәатә закәан аус адулара аҭахуп инарҭбааны, издыруа, еилызкаауа рыла. Убраҟа адепутатцәа ҳәа ҳзышьҭоу ҳара, иахьа иҳамоугьы, уаҵәы иааираны иҟоугьы, ирыдло аҭакԥхықәра даара ирацәоуп. Даара ирацәоуп. Ҳара абжьааԥны зегьы еимаҳкуеит, еиҿаҳкуеит, аенергетикатәгьы ҳҳәоит, егьигьы ҳҳәоит, иаҳдыруагьы, иаҳзымдыруагьы ҳрылацәажәоит, аха зегь иреиҳау иахьа иҳампыҵӡаар зылшо, ҳара ҳмилаҭ культура еиҳау акагьы ыҟаӡам. Ҳара ҳбызшәа еиҳау акагьы ыҟаӡам. Избанзар, ҳара ҳбызшәала ҳара ҳажәлар анҳазмырцәажәа, ҳара егьырҭ иааҟаҳҵо зегьы-зегьы ҵакы иоуны иҟалаӡом. Абри сара хаҭала абас сазхәыцуеит, убыс иазхәыцуа ыҟоуп, имаҷымкәа, Анцәа иџьшьаны Аԥсны, аинтеллигенциа анаҳҳәо, аԥсуа интеллигенциа, аԥсуа шәҟәыҩҩра знап алаку зегьы ҳхала ҳархәыроуп абри аус аҿы. Ажәлар алархәтәуп абри апроцесс зегьы-зегьы, убри кыр ҳаиднакылозар, убри адоуҳатә мчаҟара ҳа ҳаидызкыло даҽак ҟалараны иҟаӡам. Нугзар Ҷыкәа-иԥа, ухаҵкы, зегь раԥхьа иргылан иахьа, убри азыҳәан иаҳҳәап, иаҟауҵарц иуҭахуи уара хаҭала, ажәлар зегьы алархәны ҳәарада, насгьы аусбарҭақәагьы еимаркуеит, еиҿаркуеит, аха аусҵәҟьа цаӡом, аусҵәҟьа шьақәханы иҟоуп. Даара сазхәыцуеит сара, ишысҳәаз еиԥш, зегь раԥхьа исыргыло аусқәа ируакуп. Убри аҟынтәи нас аиҿцәажәарақәа мҩаԥызгоит, ашәҟәыҩҩцәа рыбжьара, аҵарауаа рыбжьара, ҳазегьы акы ҳаицазааины, ицәгьамкәа ҳаицааиуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Иара Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет аҟынгьы уагьы алингвисттә центр ҳәа зыҟарҵаз, убригьы аҵакы дууп, избанзар, уа ҳҿар аҵара ахьырҵо уброуп, уброуп иреиӷьу ахәыҷқәа алԥшаан, хәыҷы-хәыҷла аҵара, аҭҵаарадырра ахь зхы зырхо адыԥхьалалатәуп. Уи даара аҭыԥ ӷәӷәа ааннакыло иҟалоит ҳәа сгәы иаанагоит. Уи анаҩсан, иахьа абызшәатә политика наганы, иаҳҳәап, аҵарадырра иахьадырҵаз агханы иҟарҵеит ҳәа сара иаартны ишәасҳәоит иаразнак. Избан шәасҳәоит? Аҵара иадҳәалатәуп, хымԥада, абызшәа, аха абызшәа арҿиара аус аҟны хазы иазааҭгыланы итәоу аусҳәарҭа ҟаланы аус амукәа, абызшәа зыҿиараны иҟаӡам. Иахьа атехнологиа ҿыцқәа ҟалеит, даҽак ҟалеит. Зегьы-зегьы, абри ацифровка ҳәа изышьҭоу азутәуп ҳаԥсуа литература зегьы-зегьы. Ҳҭыжьымҭақәа зегьы-зегьы ацифровка ҳәа изышьҭоу ахь ииаганы, аинтернет аҿы ауаҩы ииҭаху аартны даԥхьо иҟаҵатәуп. Уи даргьы аҽқәоуп, агьуп, аха ус акәӡам, ара шьаҭанкыла иазнеитәуп. Ари, хымԥада, аԥара азҭыжьтәуп, аха аԥара азҭужьаанӡа изызҭужьуа изакәу еилкааны иумазароуп. Убри аус азхәыцра ҳаҿуп, аус адулара ҳаҿуп. Убри ҳзыҟаҵар, иалшо рацәахоуп. Уи аԥсуа бызшәа арҿиара ануҳәалак, дегьызмаха ишаны ирылоуҵар ҟалаӡом. Уи зылшо ауаа ыҟоуп, аҵарауаа ҳамоуп, академиа наук ыҟоуп, аҭҵаара институт, аҭҵааратә институт ыҟоуп, аԥсуа ҳәынҭқарра университет ыҟоуп, рызегьы рыжәҩақәа еибырҭароуп. Убри апроцесс абыржәы ҳаҿуп, иахьынӡаҳазнаго ҳабап. Убри азы сара исҭахуп ажәлар даҽазнык ираҳар уара уажәеинраала, шаҟа иԥшӡоу ажәақәа неицылан, шаҟа иԥшӡоу, шаҟа рфилософиатә ҵакы, шаҟа иҳаракузеи, шаҟа иҵаулоузеи аԥсуа бызшәа, абри афилософиа ӷәӷәаны иаанарԥшуеит иара. Убри аҟынтәи даҽазнык. Бзиара бзаалааит, уи ихәыҷымкәа идухахьада? Сара санхәыҷызтәи сызлиааз Ҷлоу ақыҭа аԥсабара, адоуҳатә ԥсҭазаара, зегьы-зегьы акалашәа иҟан, усҟангьы аамҭа ҽакала иҟамзи, 60-тәи ашықәсқәа роуп са сызлацәажәо. Усҟан аӡыӡлагарақәа ыҟан, аӡлагарақәа. Уахь снапы санкны сылгалон санду, ааҵәа хәыҷык лыманы аӡлагарахь данцалоз. Илыхьӡызи лара? Санду илыхьӡын Камаҷыҷ Бадиаԥҳа. Уи даара аинтерес зҵаз ԥҳәысын, ачамгәыр бзиаӡаны иалырҳәон, ажәабжьқәа лҳәон. Сара сдоуҳатә ԥсҭазаара ашьақәгылараҿ лара иаанылкыло аҭыԥ даара ирацәоуп. Ссахьақәа рҿоума, сҩымҭақәа рҿоума, ирацәаны лара сла. Абри ажәеинраалабжь сзыԥхьо иахьӡуп «Саунау». Абри аӡы аӡлагара иазкуп иара. Саунау ачаӷьанцәахә лоуп. Аԥсуа ҿаԥыц ҳәамҭақәа рҟынтәи. Абри аӡлагара, аӡыӡлагара уанахатәо, ари уажәтәи афымца ӡлагарақәа иреиԥшӡам уи. Аӡыла иаргьежьуеит алу, убра утәанаҵы, убриаҟара аамҭа бзианы, амни амузыка иаҳәо зегьы-зегьы ашәаны исаҳауан сара зегьы. Са скомпозиторым, аха. Џьамхыла ибысҭоит, саарыхла ибымысхуеит. Вот заҟа ибзиоу абазхәыци, убри иазкуп абри. Саунау, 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 алуҭаҩ, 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 илагоит, аӡлагара лагоит, ахьыбырфын ашыла ҿышәшәоит, саунау, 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 алуҭаҩ, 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 алуқәа рыцдырхәашоит, адунеи иахагьежь еикәшоит, саунау, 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 алуҭаҩ, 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 аҭакәажә аӡлагара дахоуп, аҳабла аԥааимбар асас даҭоуп, саунау, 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 асас аӷьыч хылԥа зхоу, знацәақәа харҟәала итәоу, имшу уи имшуаароу, иҿаҵахә есымшагьы ишоуп, алуҭаҩ, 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 жәларык рыԥсҭазаара аԥаҩ, аҳәыцәҳәа ашыла ҭаԥсоит, ачуан хәыҷқәа амца рҭаԥхоит, саунау, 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 алуқәа ӡы рацәа анрау, ихагьежьуа лырра изхоу, иақәҟьашоит рымҩа ихароу, саунау, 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 иҟәарҽаруеит аӡлагара инау, иааиуеит ӷьалпал ҳәа рыбжьы, ачаӷьа иахьыԥшу зыԥсы, анкьа ӡыхкырақәа зкуаз, шәышықәсала алу зкуахьаз, аҭакәажә ианылҵоит рхәы, абысҭа ианахылҵуа хԥсы, аҭакәажә дныҳәоит уаха, алуқәа ирҿыхуп аҿа. Салнау, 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 иҵегь амҩақәа шәрау, ҭаацәарак рчаӷь еилагоу, аҭакәажә лааҵәа иҭаԥсоуп. Салнау, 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 Алуҭаҩ, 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 рыцҳашьа суҳәоит, Анцәа, рҿаҵахәы умырӡын ауаа. Аԥсуа бызшәа азакәангьы иара лассы иҳазҳадамкылаӡеит, иудыруеит, хәыҷык игәы иаанхама сыздырам, аха Зураб Ачба ԥсаҭа шкәакәа иҳәамҭа, инапкымҭа ашьҭахь иаҳа амч аиуит. Иахьагьы иара абызшәатә закәан хаҭа шԥоубо? Абызшәа азакәан усҟан ирыдыркылеит 2007 рзын, инарҭбаангьы ишьҭырхит ақәҵарақәа. Убысҟан саргьы салан убри акомиссиа. Аха убысҟан иҟарҵаз бзианы иҟарҵеит, ҳәарас иаҭахузеи, 15 шықәсанӡа иазԥҵәаны иҟан, есышықәса иақәнаго апрограммақәа ҭрыжьуа, нас хәыҷы-хәыҷла аусхәарҭақәа рахьгьы аҩыра, абри аделопроизводство ҳәа изышьҭоу, аус нагӡатә қәҵарақәа зегьы-зегьы аԥсышәала аҟаҵарахь ииасыр акәын 2015 шықәсанӡа. Аха иаҳзыҟамҵаӡеит. Изаҳзыҟамҵаз убриоуп, идырҭбаацәеит амҽхак азныказ ишьҭырхран иҟаз абри ахырхарҭақәа. Иаразнак економикалагьы иалшаӡом, иаразнак ашьҭыхра цәгьоуп. Шәара шәазхәыц, аусхәарҭатә қьаадқәа реиқәыршәара мацара, уи даара ахарџь ӷәӷәаны иаҭаххоит. Уи ахарџь аҭаххоит убри апрограммала аус зуа ауаа руалафахәы мацара. Иахьагьы уи иаҭахуп, аха абри абиуџьет анрыдыркыло ақәҵара иарбаны, ихианы инаганы иҳамазароуп уаҩҵас иааԥҟаԥҵәаны ҳазқәныҟәо абри ахырхарҭа аганахьала. Ус еиԥш еиқәыршәаны иахьа макьана иҟаӡам. Абри хьысҳароуп. Убыс иҟоуп иара аҵарадырра азакәангьы. Аҵарадырра азакәан ыҟаӡамкәа, иахьа ҳара, саргьы ус сымуеи, ауниверситет аҿы сырҵаҩыми, иаахҵәаны ҳара нас Урыстәылеи ҳареи Урыстәыла ҳадҳәалоуп, адунеитә стандарт, егьи Урыстәылатәи астандартқәа ирықәшәо, ахԥатәи апоколение ҳәа изышьҭоу аԥшьбатәи апоколениахьгьы аиасра ҳаҿуп, аха ҳара ҳаҩныҵҟатәи астандарт закәи? Ҳара ҳазқәныҟәо арегламент ҳаздырӡом макьана инҭкааны, избанзар азакәан ԥҟаны иҳамаӡам. Уи даара ирыцҳароуп, уи абри аҵарадырра азакәан анаҳҳәо, аҵарадырра иаҵанакуеит абри ахәыҷӡақәа ахәыҷбаҳчахь инеиуа инадыркны, дошкольный ҳәа изышьҭоу, нас школьный, аиҵбыратәи аклассқәа, нас ишыжәдыруа еиԥш абжьаратәи ихаҭәаам, нас ихаҭәаам. Абри зегьы ҳазхәыцроуп, нас иреиҳау аҵараиурҭақәа ҳрызхәыцроуп, абжьаратәи аҵараиурҭақәагьы ҳрызхәыцроуп. Убри зегьы ԥҟаны, иԥҵәаны ҳара ҳзакәан ианызароуп. Арҵаҩы дзықәныҟәо закә регламенту идыруазароуп, аҵаҩы дзықәныҟәо ҳдыруаз, зегьы-зегьы абри еиҿкааны, уи иахьҳамам даара ҳара иаҳԥырхагамшәа ҳбоит, аха иахьҳԥырхагоу рацәоуп. Ҳара адаптациа азаҳауеит, иаҳҳәап, Уи цәгьоуроуп, ҳәарада, убри зегьы Урыстәылантәи астандартқәа иҳауа адаптациа рзуны, амилаҭ ҟазшьа алагаланы ус ҳаҿуп аусура. Аха ҳазқәныҟәо азакәан ааԥҵәаны ианҳаулак, усҟан иаҳа иаҳзымариахоит аусура. Иахьазы сара сақәшаҳаҭуп, абри цәгьоуроуп, абас иахьагәыгәҭаҳажьуа, ҳахьахьымӡо абри, избан акәзар, Дырмит ихаан ишԥаҟаз, аӡәыр дидгылазма, анҭ акрымхуа, арҭ акрымхуа, ихала иҩызцәа хәыҷқәа ԥшааны акы даҿын, иахьа ҳара иаҳхаҵгылоит убри ҳашьҭалар. Иаҳхаҵгылоит. Аха зегьы иаҳа акресла иаҳа ҳашьҭоуп иара ус аасҭа. Иашоуп, иахьа аамҭа ус иҟалеит, нас, ҳара изинтәу адемократиатә ҳәынҭқарроуп ҳәа ус аконституциа иануп, иагьиашоуп, уи амҩа ҳақәзароуп, аха абри адемократиа ҳара ишҳадаҳкылаз ауп аус злоу. Ҳара ԥышәа дук ҳамаӡамкәа, аԥсуа ҳәынҭқарроуп сызҿу, ԥышәа дук амаӡамкәа, иалнаршахьагь маҷӡам. Ани зегьы есымша аиқәаҵәа-аиқәаҵәа ҳҳәоит, аха усгьы иҟаӡам, хымԥада, иалнаршаз аамҭа кьаҿла амилаҭ маҷ ирылдыршаз маҷӡам. Ҳа ҳаззыгәдуша, ҳәарас иаҭаху, ирацәаӡаны иҳамоуп. Егьырҭ амилаҭқәа ҳа ҳаҵкыс еиҳаугьы ирыдкыланы уахәаԥшуазар, иҳамоуп ҳара ҳхатә конституциа, иҳамоуп ҳара ҳхьыԥшымра. Инагӡаны акәымзаргьы, ҳазхазҵаз аҳәынҭқарра дуӡӡа ҳазханаҵеит, ԥшьба-хәба ҳәынҭқарра ҳазхарҵеит. Иара аҩныҵҟа акәзаргьы, ҳара ҳҟын адемократиа ицәгьаӡамкәа аус ауеит, аха ҳԥыххаа ҳахьықәнаҵазгьы ыҟоуп. Ҳаизыҟазаашьақәа. Ҳақәнаҵеит. Абри аԥышәа ахьҳамам акәхап уигьы зыхҟьо ҳәа сахәаԥшуеит сара. Уигьы аамҭак ҟалозар акәхап, иҵегьы аполитикатә хдырра аныҳаракхо, аполитикатә культура аныҳаракхо, уи азын ааӡара рацәаны иҟаҵатәуп, зегь акоуп, шәымбо, ааӡара иадҳәалоуп абри зегьы-зегьы. Убри аҟынтәи иахьа иҳамоу ҳамоуп, ҳгәы казыжьуагьы рацәоуп, иашаны ажәлар ргәы казыжьуа рацәоуп. Амамзааратәгьы ҳҳәоит, агьиуеит, аха иахьа ақалақь узалымсуа амашьына аргыларҭа ыҟаӡам. Амашьынагьы ус зыхәмариоу акы акәӡам, анцәа иџьшьоуп, ҳажәлар уаҩыза алшара ахьроуз, аҵыхәтәантәи 10 шықәса уахәаԥшыр, ус иҟалеит, иахьатәи аамҭа иақәшәо хныҟәгашьала аԥсуаа рхы бзианы иныҟәыргоит. Сара Европатәи аҳәынҭқаррақәа акыр снеихьеит, арагьы асасцәа сыцны саахьеит, абри ҳақалақь иналс-ҩалсны, Италиаа роума, егьиума, Венгриаа роума иангәарҭа, абра уаа рыԥшӡара, ари ҳа ҳаԥшаҳәа аҟын уахынла ицәырҵны, ҳара ҳҿар ныҟәоит, ҳажәлар ныҟәоит, уаҟа еибабоит, еицәажәоит. Ҳара хәыҷык ҳалашьцылахьеит, аха тәым блала уанахәаԥшлак, даара иԥшӡоуп ҳахьынхогьы, даара иԥшӡоуп ҳара ҳауаажәлар реицәажәашьа, реизыҟазашьа, ҳҿар рхымҩаԥгашьа, абарҭқәа зегьы-зегьы ҳара ибзиоу абарҭ атемақәагьы ирацәаны ҳалацәажәозар, иҵегьы аҭагылазаашьагьы ибзиахоит ҳәа сгәы иаанагоит. Агьырахь аполитикаҿоуп ҳара макьана ҳахьхьысҳау. Ҳахьҭагәҭасуа. Абри, абраҟа иҳазҵар, абри аполитикаҿ еигәҭамсрада, ҳхьибажәжәаны, ҳлеибарҟәуа, са исҳәо, са сзыдгылам, дидгыламзар, уи даӷоушәа, мамзаргьы ус ҟаҳҵар ҟалаӡом. Ҳазегьы иаҳҵароуп абри аполитикатә полемика ҳәа изышьҭоу, ииашаны ажәлар ирбо-ираҳауа. Ишәгәалашәыршәеи Владислав Григори-иԥа ицәажәарақәа? Иахьагьы архив аалхны уахәаԥшыр, Зураб Ачба ицәажәарақәа, егьырҭ зегьы, Воронов иоума, егьырҭ ҳҵарауаа, убра адепутатцәа, иахьа ижәбома ишыҟалаз, ҳпарламент ахь аинтеллигенциа рхаҭарнакцәа, аҵарауаа мнеиуа иалагеит. Изымнеиуеи, иамои абри мзыз? Иҟалаз убриоуп, амал зкызи, амал ззымкызи рҽеиҩыршеит. Рҽеиҩыршеит уҳәар ауеит, избанзар ани амал зку уи имал иахьациҵароуп дзызхәыцуа, аҟазара адоуҳа иаҿу уи ус кажьны амал арҳарахьы дзиасӡом. Ҳа ҳҟны уи аҩыза аҭагылазаашьа макьана иҟаӡам. Арахь рыночная экономика рҳәеит. Уажә сара ссахьақәа лықәыргыланы исҭироуп, ма сажәеинраалақәа, сышәҟәқәа сҭироуп, исзымҭир, сара уаҩ рыцҳа соуп, абра аԥшаҳәа ахьгьы сзымнеиуа, акаҳуа сзымжьуа сҭанаргылеит. Егьырҭ уи хьаас ирымаӡам, зегьы-зегьы абас ҳаӷрагыланы ацара ҳаҿуп. Убри аҟны ҳара аинтеллигенциа ҳәа зхы зыԥхьаӡо, ҷышәрак иаҿу ишырҳәо еиԥш, ҳахшыҩқәа ааилакны, убри аганахьала даара аусеицура ҳалагароуп. Азин раҳамҭароуп дырзусҭазаалакгьы аинтеллигенциа рхақәгылара, аинтеллигенциа рырҿиамҭа, русумҭақәа, рдоуҳатә ԥҵамҭақәа зегьы макьаназын хаҵгылара аманы иҟаӡам инарҭбаан. Убри аганахьала сара соума, сҩызцәа роума аус ахьызуа, Убарҭ аусқәа реиҿкаара аганахьала аигәныҩрақәа рыҟаҵара, ацҳақәа рыхҵара иҿыцны, убри ауп зегь раԥхьа игылоу сара сзыҳәан, аконституциа иану ала ҳныҟәгара, азакәан иану аҳәынҭқарра аргылараҿ уи акраҵанакуеит. Убри акультура иахьа ҳацәмаҷуп ҳара. Ианаҳҵеит, аха шаҟаҩы ирдыруада аконституциа иану ахәҭаҷқәа? Ииашаны ахархәара рҭома? Ажәларгьы, ажәлар рхаҭарнакцәагьы аҭакԥхықәра иҳаду даара ирацәоуп. Аполитика иаҿу зегьы, ианықәгылогьы ԥсышәала ицәажәозгьы, ԥсышәала ихәыцуазгьы даҽакахьы инанагон, убас аӷьалпал ҟалаӡомызт. Убри аҟынтәи ахи аҵыхәеи аԥсшәа акәхоит, ишаҳҳәоз, ԥсышәала уцәажәароуп. Зегьы-зегь раԥхьа игылоуп аԥсуа бызшәа адырра. Аԥсуа бызшәа ишабалак иудыруа акәӡам. Аԥсуа бызшәа ашкол аҿы ишудырҵо еиԥш, инҭырҳәцааны литературатә бызшәала иудыруазароуп. Убысҟаноуп уара аԥсуа милаҭ рдоуҳа амаҵ ууртә азин ануоуа. Аԥсуа бызшәа анузымдыр нахыс, угәы зҩуеит аԥсуарак шыҟоу, угәы зҩуеит традициақәак шыҟоу, акы ишалацәажәо абрахь аԥсуарак. Аха уара ухаҭа ҩныҵҟала иузныҟәгаӡом уи, ҟалашьа амаӡам. Ус ууаҩ бзиазар ауеит, уинтеллигентхаргьы ҟалоит, егьиуеит, уҵарауаҩхар ҟалоит, аха аԥсуара иақәнаго ныҟәызгоит ҳәа уҳәо, ухаҭәааны узыҟалаӡом. Аԥсшәа бзианы изымдыруазар, иаанаго убриоуп, ацәажәашьагьы издырӡом, иҿаԥхьа итәоу аиҳабы итәы издырӡом, аиҵбы итәы издырӡом, ииҳәалак ауа џьишьоит. Ани аурысшәала ирмарианы ажәа бааԥсқәак рымҳәало, убри рхы иадырхәарц иалагоит. Уи знык ухы ианаурхәо нахыс аԥсуара зегьы-зегь ԥыххааны иқәуҵеит ауп иаанаго. Усҟан са исҭахӡам уара иудукыло азакәан. Уи акагьы аҳәаӡом, избанзар, иаҳаӡо ахәыҷқәа, аҿарацәа убри зегь иахәаԥшуеит. Ҷлоу сара сашҭа ахьӡуп, абригьы иара Ҷлоуп изыдҳәалан. Абраҟоуп иахьыҟоу сыԥсы, абраҟоуп сахьыҟоу саныҟам, абри амца, абри ашҭа, абри адәы, абраҟа саныҟам ҟалашам. Абраҟа сиит сара зны, абраҟоуп иахьалагаз сашәа, шәыга рацәала иӡҩаны, абраҟоуп иахьҭысхыз асахьа. Абраҟа сабду ихәышҭаара, сбаагәара ицәажәо аҭӡамцқәа, абраҟоуп са саҳҭынра, аҽыҩқәа ахьырбжьоз сашьцәа. Ашҭа ду ҭбаауп ҳаҩнаҭа, ашәқәагьы аартуп ҳаҩнакәаскьа, амца ду иалҵыз еиҭа, макьана еибгоуп уи акәакьқәа. Абра шәышықәса ирҭысыз санду, смуза изырхиоз сара слафқәа, абраҟоуп иахьсаҳаз ас ду, ажәабжь инымҵәаӡо алакәқәа. Даб, абри аӡиас ахықә, сахьашәкы злысхуаз ахаҳәқәа, аҳаца каҳашна асасып, иахьаасыртуаз аҟазара агәашәқәа, абрантәоуп иахьалаго сдунеи, макьанагь иназгои сгәыҵак, са стәала кырқәа смеикәшеи, аха сеиҭахынҳәуеит сашҭахь, избанзар абраҟа сыҩны, избанзар абраҟоуп сынхарҭа, саб иахьиргылаз ицәшәны, исызгәакьоу уи ҳаҩнакәаскьа, абраҟоуп иахьыҟоу сыԥсы, абраҟоуп сахьыҟоу саныҟам, абраҟоуп иахьҭынчу сыԥсы, абраҟа саныҟам ҟалашам. Уамашәа аҽеиҿнакаауеит абызшәа. Уи инызарааларц иалагаз изы есымша иҿыцхоит, уаҩы ишимҳәац, уаҩы ишимаҳац. Дпоетхатәроу, ҿыц далаго, ма ихазы иҩуоу, зегь рзы иужәроуп, иаартыроуп абызшәа. Абызшәаҿы уи зегьы аураҳал еиԥш еиларсуп, уаршанхоит, уархәыцуеит, аду унарҳауеит, адоуҳа ииашан аду аҳароуп. Апоет иаҳауеит аду амаҷ аҟынтәи.